Ada apa? Oh, kalau mau beli itu back shoppingnya situ ya. Silahkan pilih-pilih aja ya, Dek. Nah. Dek, kalau yang mini-mini itu nggak boleh di squeeze ya. Yang besar-besar aja boleh di squeeze, tapi nggak boleh kuat. Oke, nah. Borongnya, Dek. Ya, borong. Kalau nggak cukup yang di bawah itu tuh, bawah kursinya itu ada back shopping untuk ini juga. Dah. Ntar ya, saya hitung dulu. Tunggu ya, Dek. Nah, tunggu aku ngitung dulu ya. Dek, semuanya 32.000. Terima kasih ya. Nih. Ya, lain kali banyak sini lagi. Nanti ada diskon. Dadah. Nah, teman-teman, tadi itu cuma bohongan aja. Ini cuma keponakan gue. Oke, cuma bohongan aja. Jangan. Oke, jangan lupa di like, comment, subscribe, dan kalau komentar itu jangan negatif. Dadah.